Batok gua udah pindahin, singkong gua udah cabut. Kagak. Kagak, kagak. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Buset dah. Gua lihat-lihat, buan gua kecil bener ini. Gua legain dulu ah. Nah, lumayan lega. Nah, kan kelihatan lega. Capek ah. Balik dulu aku ah. Waduh. Patok gua siapa yang mindahin? Emang kata songong ini, Robin ini. Songong. Kalau ketemu yang mindahin patok gua, gua bacok. Buset. Ini pohon kagak ada yang jagain nih sama security. Ngontok-ngontok banget lagi tuh. Batangnya, dicolong ah. Astagfirullahaladzim. Emang orang bener-bener mau ngerjain gue ini. Kemarin patok gue dipindahin, sekarang singkong gue dicabut. Emang sampai geledek. Awas tuh kalau ketemu gue jejek. Wah, batu gue ini. Waduh, ini batu. Kemarin gue cariin. Nyangkut di sini gini kan. Emang bener kagak boleh marah-marah kita. Noh, si jangkung noh. Kemarin gue jejak. Lu kemarin yang mindahin patok gue ya? Eh, lu nuduh jangan sembarang nuduh. Kemarin emang patok gue yang mindahin ini nih, itu tuh. Cuman ini mah gue kagak tahu. Udah lu ngokok dah lu. Lu yang nyabut sama mindahin patok. Songong buat lu. Patok gue udah pindahin, singkong gue udah cabut. Kagak. Kagak, kagak. Patok gue tetep di sini. Loh, ajak silat. Tanah gue di sini. Pindah, pindahin aja lu. Enak banget ya lu. Enak, enak. Kemarin pas dibagi engkau, di situ patokan gua. Gua Betawi. Jangankan kalah, seri ayo ogah. Maksud lu apa? Mindah-mindahin patok gua. Emang dari kemarin, dari dulu lu bikin gua gedeg mulu. Sekarang singkong gua lu cabut. Kalau bukan lu siapa lagi yang nyabut? Ah, mana gua tahu. Emang gua tiap hari ada di sini. Lah emang lu. Orang kagak tahu. Awas lu. Gua jejak. Mau cing? Ya. Lipat lagi yang gue dustakan ya. Ada yang kurang ini ya? Kopi. Ayo. Ceng, ceng. Lah, ada singkong ini. Singkong siapa ya? Gua ambil lah, gua pulang. Rezeki anak soleh. Ya. Wih, enak tuh. Enak lah. Cuman tadi cangas ini dikit. Singkong dari mana tak? Tumben lu punya. Buset, emang lu kira gua nggak sanggup apa habis singkong? Iya, gua dikit. Dari dulu tambit-tambit buset dah lu. Ini udah dari tadi yang kagak timpalan ini kopi. Ya udah gua nyari kopi dah. Ah, singkongnya kemana ini? Dalam kali ya? Lupa gua. Wah, kebetulan ada kopi. Panas aja. Gua bawa dah. Nah ini nih, baru sedang timpalannya. Jenius juga loh. Dari dulu jenius mah. Ini lo ngomong-ngomong, beli kopi ini? Kagak, nemu. Nemu? Iya tadi di sono, di balai ada kopi, orang kagak ada, gua ambil aja. Lah sama gua. Gua kayak ini singkong ngambil di sono, di balai. Sono di mana? Sono sama kayak lu. Oh di balai. Cuman tadi mah kagak ada kopinya. Ini gurih banget ini mah. Lah gua itu dia. Tahu apa murun-murun dia cita-citanya. Lah, ini singkong mana gua udah ngambil kopi. Lu lama ini gua kelanti bener perut gua ini. Aduh, gua Buset, dari pagi gua puasa baru karang batal ini gua. Ya udah gua dah, kagak ada singkong. Kan udah ngambil atuh tadi lu. Lagi ngapain lu, Ton? Gua lagi renang. Tenang, tai. Nang, kalau gak menang. Ngapain lu kemari? Kagak, gua bisa di kebun singkong. Salah bener gua. Patok gua, tanah gua pindahin sama si jangkung. Sama singkong gua kemarin cabut. Hah, singkong ada nyabut? Iya, siapa? Kata mah dia kagak ngaku. Lah, piring sama gelas gua itu. Jadi lu yang ngambil? Enak bener singkongnya. Ini kalau besok-besok mah bikin aja banyakan. Ini ngomong-ngomong lu bikin singkong di mana ini? Lezat bener. Singkong. Ngambil gue di kebun kidut. Lu jadi ngambil singkong gua lu? Iya. Lu gua udah 2 tahun. Ya udah aku minta maaf. Itu lu namanya nyolong. Lah, tapi dia dua no yang makan no. Lah, jadi bawa gua lu. Emang lu sama-sama berdua-dua lu. Emang lu ngapa dia udah pada main kejar-kejaran? Lu pagi mana sih, Teh? Warga lu jadi pada penyolong begini. Waduh, agak bagus itu. Lu lagi ngikut-ngikut aja. Lalu jadi sempat sama gua. Lah gua lagi kesel ini. Terus gua harus lari biar kejar-kejar sama lu. Di sana sini, gua kejar nih. Nih. Lah, udah kejar-kejaran baik. Gua ngejar siapa ini ya? Gua ngejar warga aja yang punya utang dah. Banyak banget ini. Udah kagak bayar 3 minggu.